Le panda et le nuage câlin. Il était une fois, dans une paisible forêt nichée entre de hautes montagnes, un petit panda curieux du nom de Tao. Tao aimait explorer les moindres recoins de sa forêt, qu'il connaissait presque par cœur. Mais ce matin-là, quelque chose d'inhabituel attira son attention. Au sommet d'un arbre géant, un petit nuage brillant semblait flotter, immobile, comme perdu. Intrigué, Tao plissa les yeux. Le nuage n'était pas comme ceux qu'il voyait d'habitude dans le ciel. Celui-ci était doux, presque moelleux, et il scintillait légèrement, comme s'il portait en lui des étoiles. « Qui es-tu » demanda Tao, grimpant habilement à l'arbre pour se rapprocher du nuage. Le nuage émit un léger souffle, presque comme un soupir. « Je m'appelle Nimbu. Je me suis perdu pendant une tempête. Je ne sais plus comment retourner au ciel. » Tao sentit une pointe de tristesse dans la voix de Nimbu. Il s'assit sur une branche et le regarda avec compassion. « Oh, je suis désolé, Nimbu. Ne t'inquiète pas, je vais t'aider. Mais d'abord, tu as l'air si triste. Peut-être qu'un câlin te fera du bien. » Nimbu hésita un instant. « Un câlin ? Mais je suis un nuage. Je ne suis pas sûre que ça puisse m'aider. » Tao sourit doucement. « Les câlins peuvent tout arranger, crois-moi. Laisse-moi essayer. » Le panda tendit ses bras et serra doucement Nimbu contre lui. Dès que leurs formes se touchèrent, quelque chose d'incroyable se produisit. Une douce chaleur émana de Nimbu, et soudain, de petites gouttes colorées commencèrent à tomber du nuage. « Qu'est-ce que c'est » s'écria Tao, émerveillé, levant la tête pour regarder les gouttes qui illuminèrent la forêt en tombant. Les gouttes transformaient tout sur leur passage. Des fleurs brillantes poussaient instantanément. Les rivières devenaient scintillantes comme des rubans d'argent. Et même les pierres semblaient luire d'une douce lumière dorée. La forêt, qui était déjà belle, s'était changée en un lieu magique. « Oh » murmura Nimbu, abasourdi. « Je ne savais pas que cela arriverait. » Tao riait de bonheur. « C'est magnifique, Nimbu. Regarde ce que ton câlin a créé. » Les autres animaux de la forêt commencèrent à apparaître, attirés par cette pluie de lumière. Une famille de lapins, des écureuils curieux, et même un cerf majestueux s'approchèrent pour admirer la transformation. Un vieux hibou perché sur une branche voisine hocha la tête avec sagesse. « Cela fait bien longtemps que la forêt n'a pas vu une telle magie. Petit nuage, tu as un pouvoir unique. »« Un pouvoir ?» répéta Nimbu, étonné. Le hibou cligna des yeux. « Oui, ta tristesse était lourde, mais ce panda a éveillé en toi une magie oubliée. Chaque câlin que tu reçois semble libérer cette beauté en toi. Mais il y a peut-être encore plus à découvrir. » Tao, ravi, sauta sur ses pattes. « Alors ça veut dire que nous devons continuer. Nimbu, si on fait d'autres câlins, la forêt pourrait devenir encore plus incroyable. » Nimbu sourit timidement. « Peut-être, mais je ne veux pas déranger les autres animaux, et je dois encore trouver comment retourner au ciel. » Le cerf s'avança avec grâce. « Parfois, la réponse à nos questions se trouve dans ce que nous offrons aux autres. Aide cette forêt, petit nuage, et peut-être que tu découvriras ton propre chemin. » Tao hocha la tête avec enthousiasme. « C'est une idée géniale ! Tu sais, Nimbu, tu n'es pas seul. Nous allons trouver des moyens de t'aider. Mais d'abord, repose-toi ici, au milieu de cette forêt magique. » Le nuage, touché par la gentillesse de Tao et des animaux, se laissa flotter doucement vers une clairière. Tao le suivit, le cœur rempli de joie. Il savait que cette rencontre n'était que le début d'une grande aventure. Au coucher du soleil, la forêt brillait encore des merveilles
créés par la pluie colorée. Tao s'endormit sous le doux éclat des fleurs lumineuses, tandis que Nimbu veillait silencieusement, se demandant quel chemin le ramènerait à la maison. La magie du nuage câlin venait de commencer. Au petit matin, Tao s'étira sous les premiers rayons du soleil qui traversaient la canopée. La forêt, transformée par la pluie magique de Nimbu, scintillait de 1000 couleurs. Partout où Tao posait les yeux, de nouvelles merveilles apparaissaient. Les fleurs lumineuses qui s'étaient ouvertes durant la nuit dégageaient un parfum sucré, et les rivières scintillantes semblaient fredonner une douce mélodie. Tao tourna les yeux vers Nimbu, qui flottait doucement au-dessus de lui. « Bonjour Nimbu, bien dormi ?» demanda le panda avec un sourire chaleureux. Le nuage hocha légèrement sa forme ronde. « Oui, mais je me sens toujours un peu perdu. Bien que cette forêt soit magnifique maintenant, je me demande si je trouverai un jour le chemin du ciel. » Tao s'approcha et lui tapota affectueusement le bas du nuage. « Ne t'en fais pas, Nimbu. Peut-être que les merveilles que tu crées en câlinant peuvent t'aider à découvrir ce que tu cherches. Et puis, regarde tout le bien que tu as fait ici. » Alors qu'il parlait, un groupe de papillons aux ailes d'un bleu éclatant s'approcha. L'un d'eux se posa doucement sur le nez de Tao. « Merci pour la pluie magique, panda et nuages. Grâce à vous, notre maison est plus belle que jamais. » Tao ria. « Ce n'est pas moi qu'il faut remercier, c'est Nimbu. Il a toute la magie. » Les papillons tournoyèrent joyeusement autour de Nimbu, qui semblait rougir légèrement. « Je n'ai rien fait de spécial, » murmura-t-il. Mais à peine avait-il parlé qu'un écureuil surgit d'un buisson avec une petite baie scintillante dans les pattes. « Regardez ce que j'ai trouvé !» cria-t-il. « Ces fruits n'existaient pas avant la pluie. Ils sont délicieux et brillent dans le noir. » Tao hocha la tête, émerveillé. « Tu vois, Nimbu? Ta magie rend la vie ici encore plus belle. Peut-être que cette forêt avait besoin de toi autant que toi tu avais besoin d'elle. » Cependant, tous les animaux ne partagèrent pas cet enthousiasme. Un corbeau perché sur une branche regardait les merveilles avec méfiance. « Tout cela est beau, mais n'oubliez pas que les choses magiques peuvent aussi disparaître. Et si ce nuage nous quittait, que deviendrait cette forêt ?» Nimbu baissa les yeux, inquiet. « Je ne veux pas vous faire de mal. Je ne sais pas combien de temps je peux rester ici, mais je promets de faire de mon mieux pour vous aider, tant que je suis là. » Tao s'avança avec assurance. « Ne t'inquiète pas, Nimbu. On trouvera une solution ensemble. Et peut-être que cette magie restera même après ton départ. » Le corbeau haussa les épaules, puis s'envola en croassant. Tao, pour sa part, décida d'emmener Nimbu explorer encore plus loin dans la forêt. Ils découvrirent un champ où les arbres brillaient, comme des lucioles et des rivières, où nagèrent des poissons multicolores. Tout autour d'eux, les animaux vivaient dans une joie contagieuse, transformant chaque coin de la forêt en un véritable paradis. Nimbu, bien que toujours préoccupé par son retour au ciel, commença à apprécier la chaleur et l'amitié que lui offraient Tao et les autres. « Peut-être que ma place est ici après tout, » pensa-t-il. Mais une petite voix en lui rappelait qu'il avait encore un chemin à accomplir. La journée s'acheva dans une explosion de couleurs au coucher du soleil. Tao et Nimbu regardèrent ensemble l'horizon, se demandant ce que l'avenir leur réservait. La magie semblait encore pleine de surprises. Et Nimbu commençait à croire qu'il pourrait bien découvrir sa véritable mission dans ce lieu enchanté. Les jours passèrent, et la forêt brillait toujours
de la magie de Nimbu. Chaque câlin que Tao donnait aux nuages faisait tomber une pluie de gouttes colorées, apportant des merveilles nouvelles et inattendues. Les animaux de la forêt vivaient dans une joie constante, mais quelque chose commença à troubler Nimbu. « Tao », murmura-t-il un matin alors qu'il se reposait près d'une rivière scintillante. « Aussi belle que soit cette forêt, je ressens un étrange appel, comme si quelque chose, là-bas au loin, me demandait de venir. » Tao fronça les sourcils. « Un appel ? Mais d'où cela pourrait-il venir ?» Avant que Nimbu puisse répondre, un vieil hibou, sage et majestueux, atterrit près d'eux. « Peut-être que l'appel que tu ressens vient de la grande clairière, » dit-il avec gravité. « La grande clairière ?» s'étonna Tao. Le hibou hocha la tête. « C'est un endroit sacré, au cœur de la forêt. On dit que les mystères du ciel et de la terre s'y rencontrent. Si Nimbu ressent cet appel, c'est peut-être parce que cet endroit détient la clé de son retour au ciel. » Les yeux de Tao s'illuminèrent. « Alors, allons-y. Où se trouve cette clairière ?» Le hibou déploya ses ailes et désigna une direction. « Ce n'est pas un chemin facile, petit panda. La forêt peut être capricieuse, même pour ceux qu'elle aime. Mais si vous êtes courageux et que votre cœur est pur, vous trouverez la clairière. » Motivés, Tao et Nimbu se mirent en route. Au fil de leur voyage, la forêt devint plus dense et mystérieuse. Des lianes dorées pendaient des arbres et des fleurs lumineuses s'ouvraient à leur passage. Mais bientôt, ils rencontrèrent leur premier obstacle, un pont de pierre qui semblait flotter au-dessus d'un ravin profond. « Tu es sûr qu'on peut traverser ?» demanda Nimbu, inquiet. Tao observa les pierres. « On dirait qu'elles bougent légèrement. Mais ne t'inquiète pas, je suis là. Je vais avancer doucement, une pierre à la fois. » Avec prudence, Tao traversa le pont, aidé par les encouragements de Nimbu. Lorsqu'ils atteignirent l'autre côté, une lumière douce et dorée apparut entre les arbres. « C'est peut-être un signe !» s'exclama Nimbu. Ils avancèrent vers la lumière et découvrirent une clairière spectaculaire. Le sol était recouvert de plantes phosphorescentes et en son centre se trouvait un grand cercle de pierres blanches. Les pierres semblaient vibrer doucement, comme si elles résonnaient avec une musique invisible. « C'est magnifique !» murmura Tao. Soudain, une voix douce mais puissante emplit l'air. « Bienvenue, Nimbu et Tao. Vous avez montré courage et bonté. Approchez. » Une forme lumineuse émergea du cercle de pierre, ressemblant à une étoile vivante. « Je suis l'esprit de la forêt, » dit-elle. « Nimbu, tu as apporté joie et magie à cet endroit, mais ta mission ne s'arrête pas ici. »« Ma mission ?» répéta Nimbu confus. L'esprit hocha doucement la tête. « Tu es un messager des cieux, Nimbu. La magie que tu partages est un pont entre le ciel et la terre. Mais pour accomplir pleinement ton rôle, tu dois te rappeler qui tu es vraiment. » Tao serra la patte de son ami. « Nimbu, peu importe où cela te mène, je serai toujours avec toi. » L'esprit sourit. « Alors, préparez-vous. Le dernier pas de votre voyage approche. » La clairière se remplit d'une lumière éclatante, laissant Tao et Nimbu à la veille d'un nouveau mystère, plus grand encore. La clairière brillait d'une lumière envoûtante, baignant Tao et Nimbu dans une sérénité inexplicable. L'esprit de la forêt flottait devant eux, entouré d'éclats dorés, semblables à des étoiles dansantes. « Nimbu, » dit l'esprit, sa voix douce et apaisante. « Il est temps pour toi de retrouver ta place dans le ciel. Mais avant cela, une dernière épreuve t'attend.
Elle testera non seulement ta magie, mais aussi ton cœur. Tao serra la patte de Nimbu avec détermination. Nous sommes prêts, esprit. Quoi qu'il arrive, nous affronterons cette épreuve ensemble. L'esprit fit un geste et le cercle de pierre blanche au centre de la clairière commença à tourner lentement, libérant une énergie chatoyante. La lumière se transforma en un chemin lumineux qui s'élevait vers les nuages. « Suivez ce chemin », expliqua l'esprit. « Mais attention, chaque pas exige un sacrifice. Nimbu, tu devras laisser une partie de ta magie pour que cette forêt reste enchantée même après ton départ. » Nimbu hésita un instant, puis regarda Tao. « Cette forêt m'a donné une maison et des amis. Si laisser une partie de moi peut rendre ce bonheur éternel, alors je suis prêt. » Le panda sourit, fier de son ami. « Nimbu, tu es le nuage le plus courageux que je connaisse. Allons-y. » Ensemble, ils avancèrent sur le chemin lumineux. À chaque pas, une petite goutte de la magie de Nimbu tombait, transformant le sol de la clairière en un tapis d'étoiles scintillantes. Les fleurs de la forêt s'illuminaient davantage. Les rivières chantaient des mélodies encore plus joyeuses et les animaux les suivaient de loin, émerveillés. Arrivés à mi-chemin, le ciel s'ouvrit devant eux, révélant un immense royaume céleste rempli de nuages dorés et de constellations vivantes. Une voix venue d'en haut résonna, puissante mais bienveillante. « Nimbu, tu as accompli ta mission sur Terre. La magie que tu as partagée avec la forêt durera éternellement. Désires-tu retourner dans le ciel ou de nouvelles aventures t'attendent ?» Nimbu jeta un regard vers Tao, les larmes aux yeux. « Je ne veux pas te quitter, Tao. Tu es mon meilleur ami. » Le panda s'approcha, le sourire triste mais réconfortant. « Nimbu, ton destin est là-haut. Et moi, je resterai ici, dans cette forêt que tu as rendue magique. Je n'oublierai jamais ce que tu as fait pour nous. » La voix céleste continua. « Tao, votre amitié est un lien puissant. Pour honorer cela, je vous offre un cadeau. Chaque nuit, lorsque tu regarderas le ciel, Nimbu t'apparaîtra sous la forme d'un nuage brillant. Et toi, Nimbu, tu pourras veiller sur ton ami et sur la forêt depuis les étoiles. » Nimbu hocha doucement, touché par ces paroles. « Merci. Merci pour tout, Tao. » Dans un dernier câlin, Nimbu s'illumina et s'éleva lentement vers le ciel. Tao le regarda disparaître dans l'éclat des étoiles, le cœur rempli de tristesse, mais aussi de gratitude. Cette nuit-là, alors que la forêt entière scintillait comme jamais auparavant, Tao leva les yeux et vit un nuage lumineux flotter paisiblement parmi les constellations. Morale de l'histoire, l'amitié véritable ne disparaît jamais, même lorsque les chemins se séparent. Elle peut illuminer nos vies, comme une étoile dans le ciel, nous rappelant les moments précieux partagés. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt.